Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion. Marhitiak kapikiran nami na mungkin bui pamorahok kita di pangaradiot di jamita nanang sipatol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikion naing patol hason nami pikiran nami tu hita marhite video on ima akka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 26 April 2026 jala turpuk dihita imasian ulaon ni apostel bindu 2 ayat 22 sahat ro di ayat 20 walu. Amanginang dutakas suja hami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pamorahok kita taringot tu turpuk taon. Na perjulu nungatakas tatada isedo si Petrus. Jala ahado na masa tuibana songon dia do perdalanan ningoluna andorak so hamamate dohot haheyon ni Kristus dohot songon dia do hamubaon na sahat tuibana haporsyaon na dung hehe Kristus terlumobi dung saur todi perbadia. Turpuk taon macai populer doon manang macai godang di baritahon ima taringot tu jamita ni si Petrus. Sada jamita na margogo si tutu. Sada jamita na mangulu. Sada jamita na tutu si tutu. Sada jamita na belga. Na macai godang pakorhonna taringot tu haporsiaon di Kristus Jesus naung mate jala mulak mangulu jala songon dasar pondasi iman haporsiaon ni halak Kristen terlumobi gereja mula-mula di TKI. Jadi macai belgado jamitaon macai dengan jala populer do jamitaon jamitan si Petruson molo tataringoti tarlumobi taringot tu ha Kristenon manang taringot tu akahalak na marpungu parjolo di huria na parjolo di TKI ima barita nauli taringot tu hatutubu ha mamate dohot haheheon ni Kristus Jesus. Jadi nakin nunga tatanda pribadi ni si Petrus andorang so mate manang so hehe Kristus Jesus jala dung hehe Kristus Jesus sian hamatean perubahan na luar biasa masa di nguluna 180 derajat bisa kita katakan dia berubah menjadi satu pribadi yang baru walaupun namanya tetap Petrus tetapi dalam dirinya ada sesuatu yang baru setelah kebangkitan itu. Jalan mulut rohahon misalna panindangion ni si Petrus taringot tu Kristus Jesus ditiki rap do pinasida dohot tu hata Yesus Kristus misalnya di Matius 10 ayat 10 taida do didok disi jadi ninna si Simon Petrus ma Kristus Jesus manang Mesias raja na pinarbaga-bagai doho anak ni debata na mangulu nunga adong nian panindangion di bana di son alay panindangion na so takas dope dihanguluhon ibana manang na so takas dope dihaporsya ibana tadok majorupani ini hanya sebagai satu kesaksian awal yang tidak kuat posisinya ataupun yang tidak kuat kedudukannya karena dang sasitongna takas dope itadai mana isedo Kristus Jesus. Jala terbukti di pengalaman-pengalaman berikutnya kesaksiannya ini belum dia hidupi, belum berpengaruh apa-apa dalam hidupnya, masih hanya sekedar ya katakan harwar buti songon holak kata naso tutu si tutu dope
di hangoluhon ibana ala ni ido umbaina di porso manang di suadahon imana na tinandai mana Jesus rupani manang narap ibana do Jesus di pardalanan uju di sukun parpuan dohot na toropi ibana. Jadi panindangion na hampir sarupa manang nados bisa dikatakan sebagai kesaksian yang kuat, yang penuh kata-katanya sama mungkin, tetapi motivasi mengucapkannya sudah sungguh-sungguh berbeda. Di turpuk taupe idaut tado sada panindangion na baru sian ibana ima taringot tu Kristus Jesus naung sinakapan ni debatala haluau jolma nunga mate jala hehe mulak mangulu sian namate manaluhon hamatean jala Kristus do ibana, Tuhan do ibana. Sada panindangion dang naholan na tubuh tibe manang naholan dihataon alai sada panindangion naung dihanguluhon ibana jala naung takas diboto ibana Jesus Kristus do Tuhan. Di patol has ibana tu halak Israel dison dang namandok dang halak Israel ibana. Halak Israel do ibana alai imana halak Israel naung rupani mengatusi jala makatindakon Yesus do Tuhan. Halak Israel di pemahaman sebatas Mesias alai meningkat ma tu pemahaman na tibo ima tangholan Mesias na diguaran na rupani di padohan di ibana na parjolo nakin di Matius 10 ayat 10 alai Mesias Tuhan na paluahon. Jadi di patolhas ibanai di hatahon ibanai tu halak Israel. Nakpe ibana halak Israel na mangulu di bagasan tradisi-tradisi doh aka adat ni halak Yahudi ay halak Yahudi dotong ibana alai halak Yahudi nang takas porsea di Kristus Jesus. Jadi tong dosa ada si paingot di hita mulu gabi porsea hita dang nagabi mucat hita. Misalnya contoh, dang nagabi du Kristen hita gabi sohala Batak behita, gabi sohala Indonesia behita, gabi lepasian tradisi-tradisi. Arong do aka tradisi-tradisi na denggan. Alai di jami tahun mana do tu halak Israel, alai bana pe halak Israel do asa dohot halak Israeli porsea asa sudi dapotan hangaluan, asa sudi pertibion makatindakon Kristus Jesus Tuhan. Jadi sada kesaksian yang berani, yang luar biasa, ido na taida di turpuk tahun, na nionjar ni ton di porbadia. Jadi sada nanang ido tong sia turpuhon, di togi turpuhon mahita asa tong barani songon si Petrus makatindakon Kristus Jesus Tuhan. Jalalas ni rohatta dilehod do di hita gogo laho makatindakoni. Ala molo holan dirita tak terhatindakok kita ikon namian do dihita tod di porbadia asa gabe dohot hita makatindakon Kristus Jesus Tuhan. Jala ima olo polopta, ima endeta, ima las nirohata Kristus Jesus Tuhan. Ibana naung paluaho kita sian hamatean. Jadi di ngelu siganupari aplikasinya. Jangan lagi ini hanya sekedar ucapan yang keluar begitu saja tanpa pengalaman iman, kedalaman iman yang sungguh-sungguh. Ketika kita menyaksikan Kristus Yesus adalah Tuhan, sungguh-sungguhlah dan hidupilah Ia memang benar Tuhan. Sehingga kita tidak lagi digoda pada ajaran-ajaran yang lain. Di tengah-tengah banyaknya ajaran-ajaran yang mengaburkan ketuhanan Kristus, di tengah-tengah banyaknya ajaran-ajaran nang gelombang kemajuan dan teknologi dan lainnya yang mungkin mengaburkan suatu pemahaman iman yang benar bahwa Kristus Yesus adalah Tuhan, itulah yang harus kita lawan dan itulah yang harus kita tentang. Dalam pertolongan Roh Kudus kita harus berani mengatakan Kristus Yesus adalah Tuhan dan kita hidupi dalam hidup setiap hari. Tidak lagi mencari perlindungan di luar Dia, tidak lagi mengandalkan diri kita sendiri, tetapi justru hidup di dalam Dia. Hidup beri kami aplikasi ini terpuk tahun, molo
tidak kondo Kristus Tuhan marolopolo mahita dingoluta unang bepa biar huhita mengadupi nasa siado patta dingolu ai haru hamatean nunga ditaluhon marlas ni roha mahita marolopolo mahita hangoluhom ma. Jangan hanya satu perkataan yang kosong bahwa Kristus Yesus adalah Tuhan. Alai tahangoluhom mai marlapatan situtuma dihita pandohani Kristus Yesus Tuhan. Hagogo oku mengadupi manang naahape na masa di ngoluku. Kristus Yesus Tuhan haluauku nang paradehon ngolu saliling-liling na. Mauliate ma di debata. Mauliate ma di debata Raja Kristus Yesus doto di perbadia. Naung paluaho kita paluaho portibion sian saluhut dosa.